Hola, hola amigos, imaynalla watijmanta kaypi Tata Diospaj palabranwan kutirimusanchis, maypichus kunan estudiarisun, kay lección maypichus niriwanchis ahinata. Mayqintaq Diospaj sellon. Ñawpaq sabadopi estudiarinchis, mayk'aqtaq Dios kutimunqa nispa. Qhipantat qhipan sábado 8 de agostopitaq estudiarinchis nispa, hathuchis problemas, hathuchis llakiykunas hamusan nispa. Kunantaq estudiarisun, mayqintaq Diospaj sellon. Niraq chayta estudiarisaspa noqa tapurisayki. Imaynapitaq qan yachanki tatayki tataykipuni kasqanta o mamayki mamaykipuni kasqanta. Paymanchu rich'akunki o es que apellidullantachu apanki. Bueno, qan yachanki, pero sabes, a veces jovenkuna negakunku wawasninkuta, mana reconociyta munankuchu, ninku mana wawaychu, pihtachus ninku. Saben chay jovenesqa, a veces warmi rabiakun chayqa nin ahinata, ya, haku ruwamun ADN-ta. Entonces ADN pitaq lluqsin wawanchus manachus. Munasqa amigos, imaynapitaq ñuqanchik yachasunman Diospaj wawan kasqanchikta. Imaynapitaq yachasunman ñuqanchik Diospaj sellonta apasasqanchikta. Chayrayku munasqa amigo, kay estudio tukukunankama ama ripuychu. Kunan yacharisun chaymanta. Munasqa amigos, Juan hamusqa kaychis kay sermonma maypichus parlarisanchis kay sermones o profecías para el tiempo del fin nisqamanta. Munasqa amigos, kaypi ñawirisun Apocalipsis hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin kinsata. Apocalipsis hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin kinsa, ajinata niriwanchis munasqa amigos. Kaypi sut'i kasan, kaypi rikusunma, ajinata parlariwanchis kay Tata Diospaj palabran. Y chaypi rikusunma kay Apocalipsis hatun t'aqaynin uj, huch'uy t'aqaynin kinsa. Ajinata niriwanchis. Suma hamusqas kaychis, kusikuychis, pichus kay libruta leej, pichus kay Bibliata leej, kusikuychis, sunquyki hunt'asqa kachun. Aynallatataq pichus kusikullaychiktaq, pichus kay profeciasta kay librumanta entiendej, porque Tata Diospa hamunan qayllallaña kasan. Munasqa amigo kusikuy, profeciasta leesanki chayqa, profeciasta entiendesanki chayqa kusikuy. Chayrayku Tata Diospa palabra niwanchis ahinata munasqa amigos, mayqintaq Diospaj sellon kanma. Imaynataq chay sellon. A veces wakin ninku kay código de barras sello ninku. A veces wakinkunaqa imapis rikhurimuqtin, uj marcas rikhurimuqtin sello chayqa ninku. Pero munasqa amigos, ahinachu manachu. Tiyan kinsa importantes tiempos niraq kay sellamientuma chayanapi. Maypichus Daniel 8:14 niriwanchis ahinata. Hasta 2300 tardes y mañanas santuario purificasqa kanqa nin. Y ñuqanchis yachanchis kay israelitas ministras kanku, kay israelitas ministras kanku kay santuariota. Primeramente sapa paqarin y tarde ofreces kanku sacrificiota. Pero ujllap uj watapi ujllata yaykuq chay sumo sacerdote kay lugar santísimo manisqa. Chaymantataq payqa lluqsimuq y chanta pueblo entero manchayta kusikuq. Chayrayku munasqa amigos, ñuqanchis yachanchis kay 1844 manta ñawpaqma qallarikun kay juicio investigador nisqa. Maypichus Daniel 8:14 nin, hasta 2300 tardes y mañanas santuario purificasqa kanqa nin. Entonces, 2300 tardes y mañanas tukukapun kay profecía manisqa kay 1844. Chayrayku 1844 pi niykichis achka runa Jesusta suyasqa paywan tinkunanpaq, pero nitaq Jesús kutimusqachu. Pero chaypi yachanchis ñuqanchis proféticamente 1844 manta pacha ñawpaqma, entonces qallarikun munasqa hermano sellamiento. Sellamiento, chantata hamunqa zarandeo, chantata hamunqa chay tiempo de angustia nisqa. Munasqa amigos, chayrayku ñuqanchis hap'ikunchis manchayta kay Apocalipsis 14, 6 manta ñawpaqma. Maypichus parlariwanchis niwanchis kay mensaje de los tres ángeles. Chay mensaje de los tres ángeles kay últimos tiempos. Munasqa amigos, primer mensaje kay primer ángel pata imaninta. Nin ahinata Tata Diospa juiciun chamun. Juiciun chamun uyariychis. Tata Diospa juiciun chamun. Ihnallatata nin. Segundo ángel ta nin ahinata. Urman, urman Babilonia. Pichus chay Babilonia, Diospa wawasninta perdición maapaj. Kay tercer ángel ta nin ahinata. Ama qunqurchakikuychischu chay Bestiama. Ama chay falso día de reposota aceptaychischu. Ama chay santosta adoraychischu. Solo Diosllata adoraychis. Ujlla Dios, mana astawan kanchu. Chay mensaje de los tres ángeles nisqa kay últimos tiempospaj. Unas amigos, tal vez chaypi rikunchis nuqanchis 15 importantes periodos tiyan. Maypichus primero, sellamiento, zarandeo y chay tiempo de angustia nisqa. Munas amigos, kunanqa yacharisun, nisun ajinata, imaynapita nuqanchis yachasunma Diospaj selloyuqchu kanchis, manachus Diospaj selloyuq kanchis. Tal vez wakin mask'arinkuma makisninkuta may espejopi qhawarikuyma a ver sello kanchu manaraqchu, ajina tal vez nirisunman. Pero munasqa amigos, mana chaychu sello. Uj día, qanimpa día, uj amigo niwan, pastor niwan, manchayta unquyuni niwan kay unquy COVID unquywan niwan. Entonces noqataq nini amigota, amigo nini, chay unquyqa hap'isan pichus mana Diospaj selloyuq kasqanta nini. Amigota, pastor, imapaq ajina niwanki niwan. Bueno, mana chay ajinachu, hermanos, mana ajinachu. Entonces uj broma ya chayqa. Munasqa amigos kay Ezequiel hatun t'aqaynin 20, huch'uy t'aqaynin 20ta, nuqanchis kunanqa mask'arikusun. Chaypi yacharisun mayqinchus chay Diospaj sellon. Chaypi sut'i kasan, clarito kasan. Qhawarichis nin ajinata. Ezequiel hatun t'aqaynin 20, huch'uy t'aqaynin 20 nin ajinata. Nin ajinata, santificaychis sabadosniyta, porque sabadosniyqa uj sello qankunawan y noqawan. Kaypi yachawaqchik noqa Diosniykichis kasqayta. Castellano gallupi leerisa nin ajinata, santificad mis sábados y sea por señal entre mí y vosotros, para que sepáis que yo soy Jehová vuestro Dios. Unas amigos, interesante. Nin ajinata santificaychis sabadosniyta, porque sabadoqa uj sello qankunawan noqawan, uj pacto, uj compromiso. Chaypi Dios manawanchis lealtadta rikuchinchis. Kay hallp'apatapi imamanta maqanakuy tiyan. Diablo nin adorawaychis nin. Diosqa nin adorawaychis. Dios nin día sábado, día del Señor. Diablotaq nin mana mana domingo, día del Señor, mana sabadochu. Noqaman domingo adorawaychis nin. Kunan qanpitataq adoranki. Pero wakin amigos ninku ajinata mana 10 mandamientos valenñachu, chayqa cruzpiña chakatasqa. Entonces uj mandamiento nin no matarás, no wañuchisa chayri. No wañuchisa chayri. Valenchu manachu. Entonces kikillantaq noqa adulterioman urmasa chayri. Kikillanta sabadota, kikillantata sarusanchis, chayrayku 10 mandamientos Diospaj dedowan qillqasqa karqa. Chayrayku munasqa amigo niyki, uj sello kasqa sábado, Dioswan qanwan. Y kay sabadotaq mana noqaj munasqaychu, mana waj caprichuychu, ni waj pastorpaj caprichunchu, sinoqa sabadoqa creasqa karqa kay hallp'a niraq kasaqtin. Diosqa nin 6 diaspi kay hallp'ata creasqa y chay séptimo diapitaq Diosqa descansasqa. Descansasqa, reposasqa y ajinata niwanchis Génesis 2. Ajinallatataq santificasqa. Chayrayku munasqa amigos. Entonces kaypi yacharisanchis de que Diospaj sellón kasqa sábado. Mana waj días tawan kanchu. Chayrayku munasqa amigos, kaypi nirillasunmanta ajinata. Entonces, imataq kunan kay sello? Imataq kay sello? Kay Apocalipsis hatun t'aqaynin 14 huch'uy t'aqaynin 5 chayta ñawirisun. Ajinata nirwanchis. Kaykuna kanku haqaykuna pichus mana warmiwan contaminakuranku chayqa. Kaykuna kanku chay puros mantenekuranku chay. Pichus corderota seguiranku cordero maymanchus rirqa chayman. Munasqa amigo, interesante. Profeciapi imataq warmis. Kaypi nin ajinata, kaykuna chay corderos kanku mana chay warmisman contaminakuranku chay. Imataq warmi? Profeciaman nisqanqa warmiqa iglesias. Hatuchi sectas, iglesias. Waj palabraspi niyta munawanchis, qankuna kankichis chay mana contaminakuqkuna. Chay iglesiaswan pichus voluntadninkuta ruwanku, pero mana Diospaj voluntadnin ruwayta munankuchu chaykuna. Munasqa amigos, may ladomanta riyta munanki? Diostachu kasuyta munanki? Kay Santa Bibliatachu kasuyta munanki? O runa nisqantachu kasuyta munanki? Noqa animayki, Diospaj palabranta kasuy. Chayta kasukuy. Qan íntegro, honesto kay, Diospaj palabranman nisqanman. Chayrayku munasqa amigos, manchay importante noqanchis profeciasmanta yacharinanchis y yacharinanchis mayqinchus Diospaj sellon chaymanta. Kunan nirillasummanta hinata munasqa amigos. Kunan niriwanchis hinata. Kay Apocalipsis hatun t'aqaynin 14 huch'uy t'aqaynin 4 niriwanchis hinata. Mayk'aqmantataq sellasqas kanku? Kay Apocalipsis hatun t'aqaynin 14 huch'uy t'aqaynin 4 niriwanchis hinata. Qhawari ahina niriwanchis. Kaypi kasan. Kaykuna kanku pichus haykuna sellasqas karqanku chaykuna. Porque paykunaqa takisaranku huk cántico nuevo nisqata. Huk musuq takiyta. Y noqanchis yachanchis Jesucristo lugar santumanta pasan kay lugar santísimoma, chay diamanta pacha kay juicio investigador qallarikun. A veces ninku runaqa, no, juiciota suyasani, juicio chamunqachá, pero munasqa amigo mana. Kuntan kasanchik juiciopi. Pitaq abogadoyki? Abogadoyki Jesús. Jesús qanpaq abogadoyki munasqa amigo. Qan huchapi urmanki chayqa Jesús nisan, mana kay wawayta perdonana huchasninta. Kay waway qunqurchakikun, kay waway perdonta mañakuwan, entonces tatay perdonana, Jesús, Jesús kasan huk abogado hina. Y chay abogado ni hayk'aqan pierdenkichu. ¿Sabes imaraykuchus runas pierden kunqanku kay hallp'api? Mana huchasapas kasanku raykuchu. Runas pierden kunqanku kay hallp'apatapi, kay muerte eterna hap'inqanku. Huk día huchapi urmaranku, dejaranku iglesiata. O si no, huk día huchapi urmaranku ni hayk'a hatarirqankuchu, ni hayk'a paykuna perdón Diosman mañakurankuchu. Y chantataq huchaj qhipan ripuranku. Chaykuna perdición urmanqanku. Chaykuna pierdenqanku kay vida eterna nisqata. Pero pichus huchapi urmarqa, hatarirqa, perdón mañakurqa, watimanta urmallantaq, hatarillanta, perdón mañakun Diosmanta, chayqa hatunchasqa kanqa cielopi. Y kay vida cotidianaqa hina, hermanos. Huk día qan bautizakunki chayqa, chay diamanta pacha luchasniyki qallarin. Mana bautismowanchu tukuy ima chinkapun, sinoqa chay diamanta luchasniyki qallarin. Huk lucha, hatun lucha qanpi tiyan. Noqa kasani kay iglesiapi ñaqa 20 años kani adventista. Kay ñaqa 10 años nimanta pacha, kay 30 años niyuq kani. Entonces kay iskay wawas niyuqña kanipis. Entonces, kay hatuchis luchas tiyan munasqa amigos. Chayrayku qan urmasanki huchapi chayqa hatariy. Jesuspa sutinpi hatariytawan watimanta vida cristianama qayllamuy. Porque chay cristianismo hina kanaqa. Chay sutiku Jesucristopi vencedor kana. Munasqa amigos, kaypi nirisuma hinata. Entonces, niriwancha hinata. Pitaq kunan kay sello hap'inqanku? Pitaq kay sellowan kasan? Pitaq kay sellota hap'isan? Pikunachus Diosta obedecenku chaykuna. Pikunachus Diosmanta mañakunku. Huchapi urmanku chayqa. Pikunachus kay 10 mandamientosta hallch'anku. Chaykuna munasqa amigos, Diospaj sellonwan kasanku. Ahillatataq munasqa amigos kunanqa ñawirisun kay Apocalipsis, Apocalipsis hatun t'aqaynin 14, huch'uy t'aqaynin 12 niriwanchis ahinata. Kaypi sut'i kasan hermanos, niriwanchis ahinata. Apocalipsis hatun t'aqaynin 14, huch'uy t'aqaynin 12. Y kaypitaq yachanaykita munani. Tal vez kaypi tiyan 2800 iglesias nisunman. Diferentes doctrinas niyuq. Wakinqa ninku kay iglesia verdadera. Wakinqa ninku mana kay iglesia verdadera. Qan yachanki verdad? Imaynachus uj qolqe falso karumanta qhawaris kikillanta. Gallitamanta qhawarinki kikillanta. Pero hap'inki chayqa chaypi yachanki falsochus verdaderochus. Kikillanta iglesia munasqa amigo. Qanqa ashka tal vez uyariwaq sermonesta ashkata, pero mana Biblia leenki chayqa tal vez uj día engañasqa kawaq. Kay Apocalipsis hatun t'aqaynin 14, huch'uy t'aqaynin 12, uj espejo hina iglesia verdadera rikuchinawanchikpaq. Ajinata nin, uyariychis, kaypi kasan kunanqa chay paciencia, chay santospata. Pichus waqarqanku, pichus sufrirqanku, chaykunaqta kunan paciencianku tiyan. Y chay pacienciataq, chay kusikuytaq pipaqtaq, pichus kay 10 mandamientosta hallch'aq, Diospaq mandamientosninta hallch'aqpaq, y ahinallatataq Jesucristopi creepaq. Ashka iglesias, ashka amigos hamusunkuma nispa, kay iglesia verdadera, kay iglesia, kay iglesia, kay iglesia, q'ala confundirpasunku, qanqa ninki, mejor ahina sapallay, ahina kani, mejor católico kapusa, mejor evangélico kakusa, entonces imapaq crees? A veces ahinata ninki, pero chayqa mana ahinachu. Bibliawan comprobanayki tiyan, kay Apocalipsis hatun t'aqaynin 14, huch'uy t'aqaynin 12 niwanchis ahinata, iskay cosas niyuq chay iglesia verdadera. Pichus Diostas Diospaq sellun hap'iranku chaykunaqa kay iskay cosasta yachananku tiyan. Primeramente, imataq? Imataq kasqa? 10 mandamientosta hallch'ana. Qhipanta ima kasqa? Jesucristota aceptana único salvador ninchikta hina. Chaypitaq ñuqanchik tarisun iglesia verdaderata. Chay iglesiapi kasanki chay iglesia 10 mandamientosta hallch'anchu? Jesucristota aceptanchu salvadorninta hina, único salvadorninta hina. Mana hina kasan chayqa munasqa amigo qhawari ñawiykiwan estudia Diospaq palabranta. Chayrayku munasqa amigo, Tata Diospaq palabra niwanchis, uj sello kasqa día sábado. Chay sello kasqa. May chhikatapis lee Tata Diospaq palabranta, qanta rinki de que el sábado Diospaq sellun. Mana selloqa hamunqachu uj kay 666 ahinatachu, o sino kaypi 666 mana ahinatachu sello hamunqa. Munasqa amigo, yachanchis, pichus chay mana chay Diospaq selloywan kanqa chayqa, chay 10, chay 10 plagas nisqata hap'inqa. Pichus mana chay selloyuq kanqa chayqa, munasqa amigos, mana vida eternata hap'inqachu. Pichus kay mundo selloyuq kanqa chayqa, ari chayqa vendeyta atinqa, rantiyta atinqa, ahinata niwanchis Apocalipsis. Chayrayku munasqa amigo, leeriy Tata Diospaq palabranta. Qan sábado hallch'arisanki chayqa, entonces Diospaq sellonwan kasanki. Munasqa amigo, huchapi urmasanki chayqa hatariy. Ama wich'usqa qhipakuychu. Watimanta Bibliata uqhariy, watimanta qunqurchakikuy, watimanta oray. Y ahina Diospaq bendicionninta qan kawsayniykipi sukunki. Bendiciones munasqa amigo. Watimanta niyki Diospaq sellonta mask'ay. Y Diospaq sellontaq kasqa sábado. Munasqa amigos, hatuchiy bendiciones.